Efendim Nur Viral'le Sen İstersen Özel'de kıymetli hocamız fitoterapist Doktor Hakan Özkul bizlerle beraber. Hakan Hocam hoş geldiniz. Hoş bulduk, teşekkürler. Şimdi hastalıklardan korunmanın en temel yolu aslında koruyucu hekimlik. Yani ne yapmamız gerektiğini bilmek, hastalıkları önlemek. Kanserde fitoterapinin faydalarından bahsedeceğiz ama ben önce şunu sormak istiyorum. Kanserden korunmak için ne yapmamız lazım? Şimdi kanserden korunmak şunun için çok önemli. Dünya Sağlık Örgütü Şubat ayında bir açıklama yaptı. Uzun incelemelerin bilimsel sonucu olarak. Diyor ki bazı koruyucu tedbirleri aldığınız zaman kanseri %50'ye yakın engelleyebiliriz. Bu çok büyük bir oran. Yani dünyada milyonlarca insanın kanser olduğunu, Türkiye'de her sene 250 bin insanın kanser vakasına yakalandığını, ölümcül bir hastalık olduğunu biliyoruz. İşte 130 bine yakın insanı her sene biz kaybediyoruz. Ama diyor ki bize bazı tedbirleri alırsanız bu kanser olmadan bunun %50'sine yakınını engelleyebilirsiniz. Bu çok büyük bir kıymet aslında. Hepimiz için çok büyük bir kıymet. Burada aslında temel anlatılmak istenen şey şu. Sanıldığının aksine evet genetik temeller, kalıtsal temeller, anne babadan gelen kalıtsal temeller bazı kanser vakalarının oluşumunu kolaylaştırır. Ama bu kanser oluşumunda %10'un altında bir sebeptir. Çoğu dış faktörlere, yaşam tarzı, beslenme şartlarına bağlı olarak vücutta oluşan değişimlerin kanseri kolaylaştırması olayı. Genlerimizdeki hasar oluşturması, bağışıklığımıza zarar vermesi, kanser hücrelerinin oluşması ve yayılmasına sebep olan unsurlar. Bunların içerisinde belki en başta sayılması gereken, hızlı hızlı başlıkları sayarsak, her şeyi belki çok rahat anlatamayabiliriz, zaman yetmez. Ama sağlığa zararlı olan tütün ve tütün ürünlerinin kullanımı sadece tek başına bile %30'a yakın kanser vakalarının sebebi olduğu biliniyor. Sadece akciğer kanseri ile ilgili değil, işte mesane kanseri. Tütün ürünleri baş tehlike yani. Evet, tütün ürünleri, sağlığa zararlı olan bu ürünler bir kere kanserden korunmak istiyorsak, ya işte falan kişi de sigara, tütün kullandı, tütün ürünleri kullandı da kanser olmadı. Sakın kendi kendimizi kandırmayalım. Yapılan araştırmaların neticelerini söylüyoruz biz. Tek başına bile... Başka o dumanlı öteki içeceklerde hepsi buna dahil Tabii mi ki hocam? tütün ürünleri derken hepsini dahil ediyoruz. Hele ki bazı tütün ürünleri, dumanlı içecekler daha bile zararlı olabiliyor. Burada pasif içicilik de buna da dahil etmek gerekiyor. Yani eşiniz içiyorsa siz onun yanındaysanız. Kesinlikle. Bu önemli. Ama kanserle ilgili olarak ilişkili başka şeyler de var. Obezitenin mesela neredeyse %20 kanser vakaları ile ilgili olduğu biliniyor. Kilo. Obeziteden uzak durmak lazım. Kolay mı? Çok kolay değil. Ama kanserle ilgili bir savaş vereceksek bu konuda bir adım atmamız gerekiyor. Hareket çok önemli. İşte 150-300 dakika orta şiddette, orta ağırlıkta, çok aşırı ağır egzersizi kastetmiyoruz. Yani 150-300 dakika haftalık olarak egzersiz yapmak. Bu da çok çok önemli. Hem vücuttan enflamasyonu uzaklaştırmak, bağışıklığı güçlendirmek. Aslında bu saydığımız ve sayacağımız şeyler sadece kanserden korunma ile ilgili değil. Bütün hastalıklardan Pek çok kronik hastalıklardan korunmayla da alakalı. Aslında sağlıklı olmak için. Sağlıklı olmak için. Yani sağlıklı beslenir, sağlıklı yaşarsak bu kanseri önlediği gibi pek çok kronik hastalıkları da önleyebiliyor. Uyku çok önemli. Zamanında uyuma, saat 11 en geç uyku, 7 saat, 8 saat uyku çok önemli. Bol su tüketmek çok önemli. Probiyotik gıdalar, bağırsak sağlığı çok çok önemli. Bağırsak sağlığı için probiyotik gıdaları, başta kefir, ev yapımı yoğurt, sirke, turşu, bunları tüketmek çok çok önemli. Bunların dışında belki de en önemlisi, tabii sayacağımız başka küçük şeylerden bir tanesi, küçük derken büyüğü beslenme ile ilgili, yaz geliyor. Özellikle güneş önemli ışınlarından. başlıklardan biri. Bir başlık da güneş ışıklarından korunmak. Ultraviyole özellikle deri kanserlerinin sebepleri olabiliyor. Saat 10 ile 2 arası güneşin ışıklarının dik ve dike yakın olduğu zamanlardaki güneşe çok maruz kalmak, tamam hani bronzlaşacağız vesaire ama sandığınızdan veya birçok insanın bildiğinden çok daha fazla deriyle ilgili malin melanom veya bazal sel hücreli karsinomlar çok arttı. O kadar çok bu tip vakalara karşılaşıyoruz ki yani deriyle ilgili kanserlerin hiç de az olmadığını biliyoruz. Stresi azaltmak lazım. Stresle mücadele etmeyi önlemek lazım. Bu çok önemli hocam. Nasıl yapacağız Stres bunu? bağışıklığımızı maalesef bozuyor. Kimyasallardan uzaklaşmak lazım. En önemli kimyasallar da maalesef
özellikle tarımsal ürünlerin hani böceklerle ve zararlı yeşilliklerle mücadele için kullanılan ilaçlardan uzaklaşmak. Bunun için sebze ve meyvelerin çok iyi yıkanması ve mümkünse karbonatlı suyun içerisinde bekletilmesi. Bu çok çok önemli. %80, %90'a yakın bu kimyasalları uzaklaştırabildiğini göstermiş araştırmalar. Çünkü bu gıdalarla, sebzelerle beraber aldığımız bu zehirli şeyler sürekli bir maruziyet söz konusu olduğu için, yani bir kere maruz kalmıyorsunuz. Her zaman, her gün kaldığınız için birikerek işte kanser oluşumunu kolaylaştırıyor. Herkeste var mıdır hocam kanser hücresi? Kanser hücresi şöyle, herkeste hücre varsa kanser olabilecek hücre de var demektir. Kanser hücresi dediğimiz şey bizim kendi hücremiz, vücudun hücresi. Ve biz bu bozucu şeylerle beraber hücrelerin DNA'larını bozuyoruz ve onu kanser hücresine çeviriyoruz. Evet. Belki sona bıraktım en geniş konuşmak için beslenme. Beslenmede özellikle polifenollardan zengin, antiinflamatuar beslenme çok önemli. Akdeniz tipi beslenme çok önemli. Sebze ve meyveleri bol tüketmek çok önemli. Yaptığımız bir hata, bu konuda belki büyük bir adım da atmak lazım. Çok fazla sebze ve sebzelerin özellikle pişirilirken kaynatılması, gıda içeriklerini, özellikle de besin değerlerini, vitaminleri ve polifenollere zarar verebiliyor. Buharda pişirmek sebzeler önemli. Bu polifenoller bitkiler içerisindeki, yani sebzeler içerisindeki, ki çok değerli, brokoli çok değerli, ıspanak çok değerli, karnabahar, lahana, bunlar çok değerli besinler. İçerisinde de kanserden koruyucu bir sürü içerikler de var. Bunları çok yüksek ısılarda kaynatırsak, kaynatarak yemek yaparsak besin değerleri zayıflıyor ve bunların kansere karşı koruyuculuklarından da istifade edemiyoruz. Burada iki tane istisnai bitki var. Nedir o? Domates ve havuç. Bunlar da tam tersi ısıl işlemden biraz daha fazla geçirilirse daha etkileri yükselebiliyor. Yani domatesteki likopenin etkinliği artabiliyor. Domatesi pişirerek mi yemek gerekiyor? Domatesi biraz ısıl işlemde, özellikle yağlı ve ısıl işlemlerden geçirmek. Belki bu iki bitkiyi, yani havuçu ve domatesi ayrı tutmak lazım. Kısacası demek istediğimiz şey, kanser bizim vücudumuzun bir hücresi. Normal hücresinin dönüşümü. Biz ne yapıyoruz? Bu bütün saydığımız şeylerle, tedbirlerle vücuttaki bu dönüşümü durdurmaya çalışıyoruz. Bu sadece dönüşümle ilgili değil aslında. Evet. Kanser olduğumuzda da kanser süreci içinde önemli. Yani sadece kanser olmayalım diye bunları yapmak değil. Kanser olduğumuzda da bunlara devam etmek lazım. Çok şekerli gıdaları çok tüketmemek, işlenmiş etlerden uzak durmak, bunları uzaklaştırmak lazım. Çok fazla miktarda kırmızı et değil, sebzeye ağırlık vermek lazım, meyveye ağırlık vermek lazım. Egzersiz, dediğim gibi bunları yapsak belki de %50'ye yakın kanser dönüşümünü, yani vücudumuzdaki kanser dönüşümünü engelliyoruz. Ama dediğiniz gibi... Yani sağlıklı olmayı sağlayacağız böyle yaparak. Yani bu sadece aslında kanser dönüşümü değil. Yani tansiyondur, kolesteroldür, diğer kronik hastalıklara karşı da bizi koruyacaktır. Bu hastalıkları da engelleyecektir. Büyük oranda engelleyecektir. Peki, kanser son dönemde gerçekten çok yaygın bir hastalık. Özellikle kanser tedavisi gören hastaların da kafalarında bir soru işareti var. Beraberinde bir fitoterapi, yani bitkisel destek almalı mıyım? Zarar mı veririm, fayda mı sağlar? Şimdi fitoterapi dediğimiz şey bir tıbbın bir dalı. Bir kere bunu bileceğiz. Yani biz tıbbın dışında alternatif bir şey. Yani bir modern bir tıp var. Hastalıklarla tedavisi planlı olan bir tıp var. Bir de bunun dışında birileri bir şeyler icat ediyor. Hayır, bu değil. Fitoterapi, Dünya Sağlık Örgütü'nün de, Sağlık Bakanlığı'nın da onayladığı, Avrupa'da da, Uzak Doğu'da da günümüzün modern tıbbının da bir parçası olan bir tedavi yöntemidir. Geleneksel ve tamamlayıcı bir tıbbi tedavi yöntemidir. Gelenekseldir. Nedir gelenekseli? İşte İbn Sina'nın, Hipokrat'ın tedavi yöntemidir. Hipokrat demişken, hani biz demin ne bahsettik? Beslenmeden bahsettik. Bakın Hipokrat diyor ki, gıdalarınız, ilaçlarınız gıdalarınız olsun diyen adam. Yani bunu binlerce yıl önceden görüp söylemek, işte büyük bir tıp adamlığı budur işte. Ama fitoterapi sadece onların bilgi birikimiyle ve onların bize aktardıklarıyla kalmadı. Bugün bitkilerle ilgili olarak
bitkilerin içerisindeki etkili fitokimyasal dediğimiz doğal maddelerle ilgili olarak yapılan araştırmaları bilseler insanlar hayretler içinde kalırlar. Tıbbi bitkilerle ilgili sadece günümüzde değil, yani 40-50 yıldır, öncesi de var da o kadar çok bilimsel araştırmalar yapıldı, yapılmaya devam ediliyor. Bu bilimsel araştırmaların neticesinde alınan olumlu neticeler sonucunda evet tıbbi bitkilerin de hastalıkların tedavisinde kullanılabileceği ortaya çıktı. Ama ve nasıl? Bunun adı fitoterapi oldu. Ama nasıl, değil mi Nasıl? hocam? Bu konuda eğitim almış, hem doktor olacak hem de bu konuda eğitim almış bir doktorun tıbbi niteliklere uygun, tıbbi standartlara uygun tıbbi bitkilerle yapacağı bir tedavidir fitoterapi. Sizin aktardan oradan buradan bulduğunuz otla çöple yapılacak bir tedavi değildir. Eş dost tavsiyesiyle yapılacak bir tedavi Evet. değildir. Tıbbi bitkilerde terapötik indeks dediğimiz şeye çok dikkat etmek lazım. Her şey dozu dengesiz olursa zarar verebilir. Su da öyledir. Evet. Suyu çok için, gereksiz fazla miktarda için su da zarar verebilir. Tuz sağlık için gereklidir, fazla içerseniz zarar verir. Tıbbi bitkileri terapötik endeks dediğimiz zarar vermeyecek. Her şeyi çok fazla tüketirseniz zarar olur. O yüzden doz önemli. Hangi bitki olduğu önemli. Peki her kanser türüne göre değişiyor mu hocam? Değişebiliyor bitki tabii ki. tedavisi? Tabii ki önemli. Daha doğrusu Bunlar da fitoterapi incelenmiş. tedavisi. Bunlar da incelenmiş. Yani akciğerin küçük hücreli kanserine hangi bitkisel fitokimyasallar etkili? İşte küçük olmayan hücreye hangisi etkili? Mide kanserine hangi? Bunlarla ilgili diyorum ya. Aklı hayali gelmedik araştırmalar yapılmıştır. Ben kendim de bu tip araştırmaların içerisindeyim, yapıyorum. Neler görüldü bu araştırmalarda? Tıbbi bitkileri hangi faydaları dolayısıyla kanser hastalarının kullanabileceğini söylüyoruz dediğimiz şartları içerecek şekilde. Bir, bağışıklık sistemini güçlendirmede tıbbi bitkilerden fitoterapi adına faydalanıyoruz. Başka, kanser hücrenin kendisinin çoğalmasını engellemede de, yani kanser hücresinin çoğalmasını engellemek, oluşmasını engellemek, yayılmasını engellemek, metastazını engellemek, beslenmesini engellemek gibi faktörler içinde biz tıbbi bitkilerin bu etkilerinden faydalanıyoruz. Yani fitoterapi bu konuda da tedaviye yardımda bulunuyor, katkıda bulunuyor. Bir önemli konu, ben her zaman söylüyorum, o kadar çok yönlü faydalar söz konusu ki tıbbi bitkilerin kanser hastalarına vereceği faydalar açısından bir tanesi ve belki benim en çok önem verdiğimden bir tanesi kanser kök hücreleri konusu. Kanser kök hücreleri, kanser hücreleri içerisinde öldürülmesi zor olan hücreler. Yani kemoterapiye ve radyoterapiye çok dirençli olan hücreler. Diğer kanser hücreleri gibi değil. Bu hücreler kanserin kökü, dikenin kökü gibi kanser hücresi üretiyorlar. Öldürülmeleri çok zor. Kendilerini tamir etme, hayatta kalma yetenekleri çok fazla. Bazen onlara göre düşman. Yani vücudun savunma sistemi, tedavilere göre kendilerini tehlikeye gördüğü zaman sinip uyku haline geçip sonradan hastalığı yani kanseri nüksten de sorumlu olan hücreler. Yani hem metastaz, yayılma hem de kanserin nüksünden sorumlu hücreler. Peki Baş hangi evrede belası. hocam bitkisel tedavi almalıyız? Her evrede, hatta 0. evrede, yani kanser olmadan da fitoterapiden faydalanırız. 1, 2, 3, 4'teyken bile faydalanırız. Ama dediğim gibi bu kadar tehlikeli kanser kök hücreleriyle mücadelede de bu konuda etkili tıbbi bitkileri biz protokollerin içerisine koyuyoruz. Niye? Kanserin kökünü kazımak için. Peki. Genel olarak söylediğimiz şey şu: evre 4 bile olsa hastalar asla ümitlerini kaybetmesinler. Diğer tedavilerini tabii ki aksatmasınlar. Fitoterapiden mutlaka faydalansınlar. Bazen hastaya denir ki yapacak bir şey yok. Tüm ümitler bitti, tüm tedaviler bitti. Bu zamanda bile emin olun fitoterapi, tıbbi bitkilerle yapılacak tedavi doğru uygulandığında Yüz onlar bin için yazmış. çok büyük bir yardımcı Peki. olacaktır. Hocam çok teşekkür ediyorum. teşekkür Kanser tedavisinde fitoterapinin öneminden bahsetti. Ama şu vurgu benim için çok önemliydi. Kansere yakalanmadan Tabii önce ki. sağlıklı yaşayabilmek için ve hastalıklardan korunmak için de fitoterapiden Kesinlikle. destek alınabilir. Doktor Hakan Özkul anlattı. Çok teşekkür ediyorum Ben kıymetli teşekkür hocam. ederim. Nur Vilal'le Sen İstersen özelde Star ekranında gazeteci Seyhan Erdağ canlı yayınımızda olacak. Biliyorsunuz Erol Köse ölümünün ardından mektuplar bıraktı ve ölümündeki o sır dolu detaylar o mektuplarda saklı. Bu mektupları Seyhan Erdağ canlı yayınımızda tek tek sizlerle paylaşacak.